Me pēhea e ora ai te reo Māori? Koira te pātai e rere ana i te paepae motuhake ki ngā iwi o te motu. I Tāmaki Makaurau te paepae motuhake i te rangi nei e whakarongo ake ana ki ngā whakaaro o ngā iwi o Te Auahinui. Kia kōrero Māori te motu whānui. Koinei tā Te Ataarangi whakatauki, koinei hoki tā rātou e whai ana kia ora ai tō tātou reo rangatira. Ina ka ngaro haere tō tātou reo, kua heke tō tātou mana. He whakahau nā iwi kia kaha ki te kōrero, kia kaha ki te kōrero. Engari e kore e taea mēnā ka kore te pūtea tautoko. Nō reira koinei tā rātou take ki te paepae motuhake i te rangi nei, kia aro kē nā moni a te kāwanatanga ki te hunga e whakaako ana i te reo, ki te hunga kore mōhio. Ki te kore tātou e whāngai i te hunga kore reo e kore e tahuri ngā tatauranga. Hei tā rātou ko te hunga matatau kē kei te waimaria. Kia kaua e whakawhāiti te titiro ki ngā whare wānanga, ā, ki ērā momo tohu paetahi, tohu paerua, ā, mōhiotia ana, ā, i roto i ērā tohu ko te reo tētahi wāhanga noa iho o tō rātou hōtaka. Engari hei tā Te Waihoroi kei ia whānau ōna ake kawenga kia ora te reo. Hei tāna me kaha rātou te whānai i te reo ki ngā whakatipuranga e whai ake. Ehara i te mea e kore koe rongo tonu i te reo nei. Kei konei ōna kaipīkau, kei konei ōna mātanga, kei, kei konei tonu ōna tohunga. Ā, engari, i roto i te whānuitanga o te ao Māori, kua tīmata te tūpāpakutia o te reo. Ko te reo te mauri o te mana Māori. He mauri kei ngaro i te Māori inā ngaro ai te reo. Rapara Tawhai, Te Karere.